ЦӀе точка. Спрашивать ты не должен. ЦӀе точка. Ахь элира вай дайша лелийна дӀаса, вай дайшан абсолютно хууш дацара. ХӀинца хьан да вац, 50-й год валахь, цуьнан хенахь нах ламазаш деш бацара даже. А вукхара деш дерг просто ламаз, марха кхабар, и всё. Кхин цхьаллиг цхьамма царна хууш да дацара. Уьлхсинтар хьажа вац, цуьнан вирд доккхуш Ӏаш бара. Вообще, пайхамар мила ву ца хаьара, абсолютно. А Сибре арадохучу вай бусулба дин арадаьккхина дац вай. Хьо дуьйцуш ма ву со, бакъдерг дуьйцуш ву хьоьга. Хьо хьийзош ву, ас хьоьга бакъдерг дӀадуьйцуш ду, кхечо йо. Хиъча нах хууш дерг хӀун дара? До воздухехь цхьа тӀулг бу, Меккехь лаьтташ бу, Ӏали, чӀогӀа меттиг ма ю. Цхьа лам бу, и дикъул дехьа волуш тӀе тӀовда баха догӀу къинош далахь, Ӏали, ма чӀогӀа меттиг ю бохуш. Пайхамаро гӀо юкъе тӀулг бихкина шиъ, шиъ бихкина цо, вукхаршна цхьацца бихкина цуьнан сахьабаш, хӀонгахь шиъ хилла, Ӏали, лия, до цхьа эрна санна до, цхьа эс тӀехь дӀавуьжуш хилла и догӀун цуьнан. Мотт иштта хилла, астагӀфирулла бохуш дац иштта, къахеташ стагех дагӀа, ма миска хилла и бохуш. Кхано хаа долу делча, кхано вахана ас, кхано хан яьлча. Вай дайша хаа ца хууш латта бу бахана хьуна. Кхано хаа долу делча, хӀара хилла шен шорта зударий болуш. Представь, дойхьа шорта зударий бу цуьнан, 11 штук. Лайш бу хӀокхунна. Цхьана чохь Ӏаш ма бац уьш, цхьа маьждиг. Да, да, полностью дийцича, секс-наложница ю кхунна. Да, да, да. Бусалба дин ма дара дийца, ма деза. Да, шиъ ю. ТӀаккха юха до тӀелетта, цхьа хӀума хьайоккхий цара, цхьа караван тӀелетийра уьш, обычно иштта лелош ма хилли цара, слабый нахана тӀелеташ хилла уьш дац, просто караван ши дӀасалелаш хилла. Цигахь 20% Аллахьан ю олуш ду. Ас даимна ойла йора, Аллахьан хӀунда оьшуш ву 20%? Ша дерриг ярна кхоьллина ма ву и цара вуьйцуш вегина, вай Дела ма ву олу. А вам церан илахь ву и, цӀе ю и, Аллахье цара иштта тиллина-кх и Аллахь аьлла. Цуьнан 20%, ну, шена йогӀу проценташ хьайоьцуш ю цо, и юкъара дац. Кхетий хьо? ТӀаккха хаа долу догӀун, хӀара накъост ма догӀун, конкретно коррупция, и ю цигахь дӀайоьцуш дац. А иштта по-простому аьлча, коррупция дӀайоьцуш йолу меттиг хуьлу-кх и. Айхьа ойла е, дерриг бриллианташ, деши кхоьллина волчун тен оьшуш ю, хӀокху хьадех долу тураш, кхин цуьнан хӀунда оьшуш ду? Ну, цо иштта олуш ду-кх и адамашка дуй, цуьнан езаш санна, Аллахьан езаш ю олий, а вуьш слепо верят дуй, Аллахь 20% ю хӀара олий, шен зударий ма бу цуьнан кхаба безаш. На год царна охьадуьллуш ду цо массо а ма царна дуй. Иштта накъост хилла и, вай дайшна йомаш хиъна ма дац. Вай дайша тхо кегий долчу наха, ши чой тхо цхьаьна ловза а ловзуш, юуш, молуш, дуьйш, гӀовттуш лелла ду, а хӀокхахь боху хьайн ши чуьна, чу ма гӀо, мара ма эккха бохуш, цхьа ирча хӀумаш гучудовла доладелла, кхетий хьо? А тхан дайша тхо наоборот иштта лелийна цхьаьна дац, лулахь, кулахь хаза. ХӀинца хаа доладелла, царна ца хаар, ахь бах вай дайша лелийна царна хӀара ца хаар, суна а ца хаар, 50 год рождения йолу нах буй, и вайн дӀаеллалц и Завгаевс, и 89-й года, и кордон, и железный занавес, цара дӀаеллара гӀазкхаша, дӀаеллалц и хӀумаш дойуш да дацара. ТӀулг висет бош боху, пичаш хилла. Ламо тӀе теӀо боху, пичаш хилла. Пайхамар догӀана, тӀулг бихкина лелаш ву боху, пичаш хилла. Ша дерриге пичаш гучу болуш бу кхунна. ТӀаккха ахь боху цара лелош дара. Царна ца хаьара хӀума. И цхьа ламаз дора цара, марха кхабар, марха муха кхабар хаьий цара? Цхьа армехь хилча дац, армехь ву, цуьнан тӀера кхоъ кхобу бохуш, иштта цхьа тамашийна дац и. А хӀинца таханлерчу денахь иштта мегаш да дац и. Цхьамма ша цела бутт кхабеш бу. О, кхо марха цуьнан тӀера кхобу, кхо марха шен тӀера кхобу, иштта дац цхьа. Цхьа тӀехула-пашхула олий вай, иштта дара-кх и ца хаа, ца хаьаш. ХӀинца ма-дарра довза ду-кх хӀара хӀун ду. Хууш ма дацара вайн. Ахь элира кхин вай дайша, цара хӀун лелийна. Цара просто хӀума ца лелийна-кх. Абсолютно хӀума деш ца хилла-кх уьш дуй. Вай тахана ду-кх гена девлла дӀадоьдуш хӀара, довза а довзана. Массо а маттахь даьккхина ду-кх хӀара. Ӏарбойн мотт хууш берш бу вай, английский, французский, и китайский хууш берш бу-кх вай, кхетий хьо. Массо а матташкахь наха доьшуш ду-кх хӀара, английский, ничего себе, хӀара хӀун хилла. И дуй, хьан къийсавала вариант яц хьуна хӀокхахь, хьо вайх цхьаъ валахь, хьоьга хӀума защищать далур дац хьуна. ХӀунда аьлча хьо ма ца вира цара защищать. Хьан юьхь хила ма еза, вай чохь тӀом баьлча нах, цара защитить ван ма ца вира хьо. Хьан да-наной, хьан деда Сибре вуьгучу нах защитить ван ма ца вира хьо цара. Цхьанниг цхьана хенахь, тӀаккха хьо Иран париться хӀунда а дон. Хьуьга защита балур ма бац. Да шиц вай до халкъдина долу бераш дуй, до Сири дӀадиг эгӀадин, именно хӀо идеологи чухула дуй церан. Церан идеологи йона, да хала цара шен пропаганда чу тоьхна, и молланаш дорррррна интернет чохь бага ца соцуш бараш, эгӀа бина дӀа а биг, церан бисинаш дац, кхин даьлла дон церан зударий уьш хьа а баьхха, цӀа бахка, цӀа бахкийна, ца бахкийтина, Европе, Америке дӀасабахийта вариант дац церан, йона цара, наоборот, уьш шайна как наложница хьабалбе бохуш, маьре боху цара бечу. Хьо хӀуза ша тахарчу, хьо чохь болчарна хаа а хаьаш царна мел хила ду хаам, а юмаш шайна дуьхьал дуьйцина, Ӏаш шайтта гора, явно дуьхьал ваьлла, доцчарна тӀехӀоьттина. Кхана Ӏуьйранна хьуна а, суна а мийра беттачина, пӀелг тӀе пӀелг тӀора бац цунна Ӏарблаш. Хьоьга церан био религи защищить елур яц цунна. Вела йона суна. Дика хилар, дика хилар, дера, дера, цӀена бакъ.